Kiapa ngana pasang bendera merah putih? Karena ngana so mo ulang tahun dang. Masa? Masa? So mo ulang tahun negara, Rasman. Cuma ini tong pe hadiah. Nya usah se nae bendera merah putih. Skarang yang tren bendera bajak laut. Kiapa bajak laut? Karena pemerintah skarang banyak kebijakan yang nyanda pro rakyat. Merah putih kan bukang mewakili pemerintahan yang sedang berkuasa. Merah putih ini mewakili torang samua, mulai dari petani, ojek, buruh, anak skola, samua. Kita le nya suka deng pemerintahan pe kebijakan kalu memang nya butul. Tapi dengan pasang bendera ini, Rasman, torang sama deng mo bilang bahwa ini torang pe negara dan torang akan perbaiki bersama. Ada bendera lebe pa ngana? Ada mar bendera bekas. Kalu oto bekas? Kalu oto bekas di Oto Sentrum Manado. Ada promo kemerdekaan, uang muka hanya 7 juta rupiah. Ayla 2015, uang muka hanya 7 juta rupiah. Rush 2014, cuma uang muka 7 juta rupiah. Ada juga Calya, masih tahun 2022, cuma uang muka 7 juta rupiah. Dapatkan harga khusus dan hadiah menarik bagi customer yang membeli melalui akun medsos Oto Sentrum. Torang marah pada kebijakan, tapi bukan pada Indonesia. Mengibarkan bendera merah putih bukan berarti setuju dengan kesalahan. Itu berarti torang siap memperbaikinya. Merdeka!